Lmallul, azul fell-awen. Azul. Lbiɛ lpala-nni? Labas, ha? Lbiɛ? Awa, i ubraz. Amek? I ubraz uzemmur, ça va? Ça va. D azemmur i tberzem, mačči d adfel? Ah, berzeɣ adfel lɛali. Ya. Yeqreḥ. Kima tura tettɛawaḍ widak iweḥlen dayi. Zewwiɣ adfel i uzemmur nekkini. Ulac lxir, ha? Zik d aɛici tura? Ah ouais, dayen, ha? Ah, ḥeṭṭer deg temdint tura. Aywa. Asuffage kan, asuffage. Ah, tura asuffage kan, la trisiti. Send i telliḍ. Mmi ur ara yecbeḥ deg leqser. Iqqel-d ur d-iwala. Mbeɛd yella yiwen da yakk ma Dda Yeḥya. Ah, win d lestok i yesɛa. Xaṭi, mačči d lestok. Send i telliḍ i d-iwi Ceɛban, leɛca i t-id-iwi. Yiwet n ṭumubil n Bni Klil. Tin n Ǧaɛfar, la Toyota. Ah, s ddreɛ i d-ɛeddan. Tamuṭin i d-ssufɣen. Ah, ouais. La Toyota i tadalt-nni. Sma ssufɣen, ttawin-tt-id ɣer da, semɛun, semɛun, ttawin-tt-id ɣer sbiṭar. Yella ubrid. Yella. Baɛden i d-yemmuger mi d-iɛedda, deg rebɛa ɣer deffir. Tɛedda leɛca daɣen akka, d yiwet d nnefs daɣen i d-ssufɣen akka leɛca daɣen. Et pourtant, tella tmacint, tɛedda tmacint berzi dagi. Ttekksen mi quṭɛen armi ttekksen i tudrin. Mi atan ass-a d-ruḥen ara akk, ulac akk. Ulac. Tella ṣṣbeḥ lmaḥel n 9, tɛedda-d akk sara. Traktur-nni, ɛedda-d akken lbaḍa-nni, asen-ttinin l'armée. Ad qqlen waman a sidi, tiliwa ad cercrent. Wallah. Nestɛni deg ṣṣifa-ya i d-iteddun akka, ncallah. Eh ben, profitez-en ass-a. Très bien. Lɛali, ha? La, ma ttawin ad d-iɣli ṭṭlam akk. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ṣaḥit. Ḥader bac makina. Ad tsellkem ar zdat, menwa? Tuggad ara. Ahat. 90000 i gutay. D acu ken-iǧǧan tilim d ar dayini? Ulac. Ulac. Ttqelliben. Ttqelliben anda ara d-nawi taqerɛet n lgaz. Kidmet? Wallah, lɛali akka ya. Lɛali, fehmi ur ttɛeddayem ara. Iwacu? Ḥbes ubrid ɣer zdat. Ah, tṣubt kan branchement-nni ad d-tuɣaleḍ. Tḥewwisem, ha? Akka ɣir. Ɛicu! Ɛicu! Ur necɛali kan akk. Asuffage kan. Aql-aɣ en panne kullec. Baqi ttalin-d akka ttẓurun-ken lɣaci, ttḥewwisen. Ttẓurun-aɣ-d akka am kunwi. Widak i ɣ-yuḥwaǧen. Widak i ɣ-yuḥwaǧen. Ya Razi, arwaḥ. Akka deg udfel-ayi. Ça va, wallah, lxir, wallah, lḥemdullah, wallah, a sidi, lḥemdullah. Nesya tura d asawen. Ah, d asawen, d asawen lmuckil akk. Lḥal? Ha? Leḥma neɣ d asemmaḍ? D asemmaḍ. Mass Lḥamid ma teqqur-ik waqila. Lami bezzaf. Lami bezzaf. Safi, ur tessufɣeḍ ara lmal-ik ass-a? Ssufɣeɣ, uqal ḥad yessufɣeɣ ad t-nṣewwer berra. Uqal ḥad yessufɣeɣ ad t-nṣewwer. Sliṭ. Télévision. Waqila tusmiḍ ɛlaw. La, rriɣ tusmiḍ ddewra. Amek? Atan iwi-yaɣ-d lehna udfel. Isferḥ-aɣ-d. Amek i tettɛicem akk ussan-a i udfel daya? Wallah, très, très bien. Kulci. Les jeunes atan ferḥen akkit. Lgaz. Nekkni daɣen. Yella lxir, yella. Wallah, yella lxir. Yessekfa-ken Si Mexluf? Wallah, yessekfa-yaɣ. Ad iḥrez Rebbi commerce-ini akk nneɣ d ayeni, ad iḥrez Rebbi wiyi i ɣ-d-ildin akk akka iberdan. A sidi, aql-aɣ, les jeunes akk ferḥen. Akken smektayeɣ-d akka d ttazaɛdina. Bien sûr. Allah rsa. Ur ken-yesɛi ara adfel ukessar. Neɣ-ak usemmiḍ daya? Ah, ur yenɣi ara. Ya. Nekkni nennum usemmiḍ. D nekkni kan ur nennum ara. Bien sûr, wa am kunwi. Tadri lḥamid neɣ amek i tt-id-iwet. Ah, da, da. Aḍrani. Nnas iɛjeb-it udfel-a, ha? Nnas, ha? Nnas iɛjeb-it udfel-a, hḍer. Iɛjeb-iyi udfel. Ah, nnas asemmaḍ. Asemmaḍ. Ah. Nnas slim ɣef jeddi Lewnis deg tissa. La, jeddi Lewnis deg tissa. Ah, la. Aql-aɣ, ma usemmiḍ kan, neqqim deg uxxam d ayen yellan. Ah, la, d acu aql-i yiwen. Ulac. Lmakla kan i yellan. Makla di ccemma. Anda axdam akka? Anda axdam akka Fransa? La caméra Fransa. La misgra.